I play with casa. Sa awadi. Okay, I'll just share Mai the Facebook. live on Facebook. Oh, 3.5 followers. 3.5 followers. Slowly, yeah. I mean subscribers. Subscribers. Yeah. Yeah. Talofa lava le paia ma le malo le tātou tunu le whaivaenga o le auli le ua 5 minute te e le afa o le tūlai lua ia mai nei Brisbane Ausitalia ia e whatalofa atu tātou pokalame nei ia ma le tātou tutua nei o le Samofi nau ia i tātou woma paanga e mise lava ia le paia ma le malo le tātou tunu ia na tawhaifia ia e mise fo io so se vaenga o le langi lo whapeona maua mai le tātou pokalame ia ma le tātou whasoa ni fui vaenga o le uli ia o le aso sa o le aso luasu matas ia ua mai ele tu le tātou savalinga ia o le ni fui tausanga lua fe lua se fulu maleono e whatalo whatua i pa ia ma le malo si o tātou tunu ia mise fo ina i tātou Mama tina matutua o lo whapeona maua mai le tātou whasoa ia le pa ia le au whai ngā ruenga le tua i so si tovine ia malo lava le soifua manuia e le tantonua ia whapenau na ona ia i fo ia le tātou tunu i nisi fo i o ia malo longa ia mise lava le nei aso le whiangai tu o tele o tātou tunu i tāpo i ngā fo i e pe ona masani ai ia le asa ma le asa ia te loa wa lava tā usu lava tā pena ia tātou ia il tātou fo i savalinga o le vai yeso fo tātou savalinga i whiau mga luenga i te loa le wa lava tā pena i whiau whale nganga sa whapea ona whasoa i nai ana au ona ia iso o se malu tāpua i pe ona whiangai ai ia ile nei aso sa ia o le tātou pokalame o le nei aso ia ua fo i le whakfonga mai le tātou tunu ia o nei tala oto ia manisi fo i o vaenga e whapea ona tala noa ma whaasoa i natu ia le tūlanga i pe ona ia le tātou whailonga ino le tātou tutotasi ia manisisi ngā fu ai pe ona whianga i lo tātou tunu whailonga ino lona ono suma whatau sanga Talu ona tutotasi Samoa ia pe ona whailonga ina i le aso mo yoni le asa o malanga tua i Samoa ia lua male manaya ia sa whapeona ia i se tātou tunu ia male vai aso ato ala vale sa whaatino inai i le pokalame o le tātou sisingafua ia o le tūlanga na male tātou whaasoa ia e whapeona tātou tatanoa ai isau fesili ia e mawhai ona e komento me lalo le tātou live lungo le tātou YouTube channel ia ona o tamu whai lea i se nefo i lea te fia malamala mai e winga le tātou sisi ngā fua ai e puni vaenga fo i lea te fia mai loa ia i si o tātou o tunu o ia ni vaenga fo i lea a misa tātou ia o whai si lewa i le i toyo o tātou tunu ia e mwhai ona e fesidi mai me komento me lalo tātou live ona tamu whai le whaasoa i natu ia pe a whape mau atu le tātou pokalame ia le tali o lo fesidi ia au tulanga na o le tātou whaasoa ia e tu sai fo i ma le tātou pokalame ia ua whapeona fuafuaina molinia sa ia e manga ia kua kulewa ngoi lau sunga ia whatalu fo i tātou ia pa ia malu le tātou tunu whapeona mai mo mai ia ma staimi fo ia nisi fo i ele o whapeona mo le vanoi mai mo mai nei taimia o se taimi mulmuliane mai mo mai le tātou pokalame Ia malo soifua whatala whatule pe ia malo Samoa ia o te iloa to tele lava ia nisi o le atunu le malo le atunu le sa comments mai mostly long on Facebook ia mawhai mai whai atu se review
o le sisinga foʻi Samoa wae o lea sa malaga le tamā le āiga ia mai moa atu foʻi ia le malu o Samoa ia tunuu mau i luga o upenga tafailagi ia e ese lava le matamata atou tatou i nei i luga o le screen ia ese foʻi le experience ai latou le sa iai totonu o Samoa i tono le atunuu ia ma take part i le faailogaina o le tutoʻatasi o Samoa nei tausaga e pei ona maoaʻe foʻi ia le faailogaina o le tutoʻatasi Samoa nei tausaga. So a lot of you o le wantou fesili mai po afia fai ai le review ia e sa pisi lava ia ma tau recover foʻi le malosi o le tamamalaga ia lea la fatoa maua i le avanua i le afiafi nei ia e faasoa atu ai foʻi e winga i le le lana ia foʻi review ia o le faamanatuina o tutoʻatasi o Samoa ia comment mai, say hello, let us know po feolo e mai mua mai ai. Te loa to te le whailisa o le mato area i nei Brisbane e mai mua ia o te mata muli comment mai whailoa mai ia po a mai o nei a fiapi i loa tuai fo ia o lo e mai mua mai ia malango ina fo nei pol kalame tawa mata. Aro whaftai, ia o te loa le la a matatatal noa te loa i le umistei me tātou pokalami tasia le tula ia le la tau mawhai e whaasoa me tātou tatal noa. Ia ina ia mawhai o na lava le teimi e tātou whaasoa ai. Ia a wafo i le sila fia le tātou tunu. A matatu lau whaasoa ma lau tatal noa ina o tau nuu matou whainga malanga. Mātou malanga whaatasi manisi o le mātou o malanga mai nei Brisbane. Mātou maftanga le First Queensland. Mātou malanga whaatasi la mele whionga te whono manisi. Tau nuu ale whainga malanga i le wafu. O le wainga matanga o fiela le o te fia whaasoa ma utata no atu a matatu i le malai waalele. Ia te au ia te le suinga. Aso walu ma telefo taimi o te malanga i Samoa. Ia nei vaenga fo ile malai waalele sata fo ile ia nei fo taimi na fai intus tu singa ni si ono le tulanga fo ile o le lau fonga o fōlinga wa aia o le tātou tangata i tutono o malai waalele ma ia ma ngai ia o la uwa ma ai i le amatanga tu le i le malai waalele ia se yo o ati fafo ia le lau fonga fia matangata fo ile alai ia i whakasi o malai waalele matu fo tātou ia malanga tu fafo misa turis ta ua ia mele o lau fonga Pei vai lang la fonga fia. O mo kwa manga ia fia manga ia kele ia le la wa ai le customer service ai amaka ko male va lele ia se ia o lo langa malanga ko fo ile wa laku lai i wa ngo laku te i alu i o de Kele ia ni po laku lo laku o alu lo isa ba ia manga ia la ba ai le langu lau avo se ka ko maka ngo fie ele laku le i mulfangua ia o walu le va o sa va manga ia fo ia sa va ele mo le memo ki ngoa ia ko kusa le ia se ngo sa va ima po ia inga o ko fo i mele sa va ia maka mai la fo ile wa laku ai i le malai va le i le wafu te fa solo kwa kau le po ia pia manga ia ka penga ngala ka ta penai ia nu te just ke le ofio ngale sa ku i fu ia fo ile ka fa ia ma ku i fu le ka ku ia o le lato le lango fa mama ino te fa te fa ala fo ile o danga ia ku le i ka ia pia i le matango fio ta penanga ma tu fo ile sa e fontanga le sa fa ia sa ia no tengo va pe kalo sia ia kipa i pele mama le ma le matango fio le ia o tatu tu ai fa ang si va pe mo ki ngoa o mo lo fo i fo le jokom ia mo o mai fo ia pita ia ni la o mai tau mala va ai ina ua na ua o la sia ia mo o la semana ia ta penanga a fio anga te si fai o le mama ia o te wino ta fala fo ile fu ma le fa lau matango fie ina so se vai so
se lau pasengi. Whaktai tuai pa ia male malu se tātou te no. Ia ai mise fo ia te loa le o misi lava le tau longo le ngata. Ia le fionga le di pāle mia male ka peneta a le mtanga luenga o le sanga fatonu mtanga luenga tuwis. Ia ai mise fo ile au tau longo ale komiti. Le sanga fa male polkala meina o le tātou si Singapore. Ia te loa le se ele misi ale lantou ia a tau longo male tau mwhai. Ia ina ia whailoa le tunu, ina ia whapeona o na whaamatanga o fie, tau sisia le mamao o Samoa. Ia o tutu risima ia mise fo ila usunga le sanga ia tui o. Ia makua mamamanga ia Samoa. So kira iyo o al kaulanga ia ma le vaenga o lenga whaakaungo o Singapore. E maanga ia kula wala whangu. La kua i le wafu. Se ia o kau ia pia, ia fioanga ia pia, ia o murimu ia makuase lau pasengi. Mana ia pe a whai olo e mai mua mai, whai lo mai po whialo o lo a fioanga i Samoa, ia wao o ma uai o mai misa wa. O leisi la mai nga fo ilea ia ke lo vanga mua si Singapore, vai na le sa fatino i nai ta lolo ia wa fo ia le ia tātou whale fo ia sa whapeona saina. Ole wainga fo ilea mana ia matango fie i ate au ia i le whatinonga te loa e tele fo i whaitionga. I fo i whaitionga ma whamtalanga fo i anisi o tātou tunu. Ia lātou whapea mai ia tele tu pele tunu nā luai ia. Tele ia mea fo ia sa malitaimi ma mea fo ia sa whapeona whaongae whaalua i lea mea ia tau ia malao wamai isi tau o le tūlanga i peon whatino ina ia vaenga leo ta lolo. Ua toe pe fo i lea ia mantua fo i se ilonga pe ta ua ta lolo pe se ilonga lavo musaino malu ta wai. Ia whatoa whatino lo leo le ta lolo. O se va inga fo ilea na mawhai o na mori mawina le ngata o tourist. Ia o ila tau fo ia sea misiana i alo mawhanau fo ia male to tele fo le tunu o lebo na lalam papa awi. O mawhainga la fo mori mawina lea tu maanga se tātou tunu. Pei sea o na whatino. Whatoa whatino ala vai umusa pe au musa se malu tapoi. Lea la bo maua le pono. Ia malato mai tau ina ile tau o le fo ianga nu o se tātou tunu matango fie mana ia vaenga ke le ie o whatino ina fo ilea ia ile tū maleanga whai launga tasi sa peona whai mato o mai le tu malo. O le vaenga mo lava leo le. Ia, pio le vaenga le sa mata tua ia ia ta penanga o le Singapore. Awa o au foi, mo ila valena na ola ni Samoa. Ngā kala wa ile whatino ina o le vaenga leo leanga no ta alono. So lava lewa o la i titulum saina o le malu o le e kalesia katoliko i o i maunga i sava. Ia, na o wa ai la o siva le taupo ma wa ai le mamalua. Ia, and then growing up, o kile koe mo le mawinga le, pa e kaua lo mafofau. E se pili maa ngai o ngā maenga le ngu o sia pa o le koe wa awa ai a kumaka koe ka alolo le ngā whai bei wa e kei roi ko fulawa ngu o ia mala ko experience ni a kawa. Pa o le level le ngai ei ta alolo ia sa whaatino ina i le si Singapore bei wa mako i next level. It was exposed to so many people through social media. Ia e le ngaka i leo kulisi po maka mai mua ko fo ia le mamalo la tinu pifela ko fanga i whakonei. So I think that was a great way. Maka kala i Singapore o e lala o experience ye wa le nga e as a person to witness this part of the culture. Ia te loa o fo i pei ngā le kasi fo i teimina o mai tauinai pe o ai kingo e whatinonga ta lulu. Ina ua umsale malu fo i se o mātou nu. Kari se me tisi se o mātou nu i sa tu i atua. Paula, ia mata lulu fo i lea ngā ka mai kauinga mo ka ai lungo penga to whailangi.
ia peila o le fatu a fa'alua ina o mai ma ona o ba mai i wa fatino lo talo ia i ona tulaga masani e misi o le mamalu ia e se fo i hanga mali fo i le fatino fo i lea a fa mo ia ma upoto ina te lo le sa to mai tawina ia to o mai le tu malo ma le tu malo ia ai ma ngai ia la to o fo i le pisa ma ngai ama le i winga mali o to ina le o ia to fai ala bea le li o le tu ia ese fo i le mali o fele ia i tu malo le a nganga fo monga mo mo lua ia le sa mo to fia ko ia wa mana tu na tu batasi ia itu malo ne le nganga i fo monga ia ma batu lo la tu talo ai ese le manga ia o te lo afa pe ke le i te na misi ante o le vanoa te mata ia me fai fo na ito yang ai lunga me mai mo ia le mata ngo fie fo le fati no nga si tantu ia sa papeona mai tawina ilea ileas okay malo ia te lole o le vaenga mo le na tatu ta lolo ma ngai yo ie fo ilea ia tatu ie tonga ia le malo pe na fati no ilea mai tawina ileas sia pio koe wa ai ia so ai ie ke kele ia kamanga nga fua mai meo ia o ofe fo ia le sa toi mai tawina ma toi ba ai le aso le ia esele mana ia ma ia mo de fa malo ma fa tai le fio ngai le te fondo ia pa ia ma le malo komiti o e sa la to ngafa ma le fa tino o le fa moi ia ila fo na tele ia tala fo ia tangata ia malanto fa pe mai witu pele tunu ia au te lo se tu pe alu le te lo e le ngata o le sa alu tu ia la foi santo e kava mai le tu pe to tele fo io o fele alu e tu per talo lo e alu ngai on malo ia o te lo le tele au vai ngo le sa nga i ia sa nga i lava i le malo ia o nga ulako ke fa kau le sia so le fa lo sa moinge ia fa mai le si tinale na ma fa wi fa lo fa mai ke fa ia ko le kelo ku pe sa mo so le o lo ku pe ka lo pe yo le si points nga le sa mai ka wa ko ma ko ia nga maka ku lo kelo ku pe a sa mo fa ma ki wa sa mo li ia fo io lena o te lo se tasi o vaenga sa va perna mantua ele tasi se nu a pe tasi se tu mano ia fa ka ingo ia mako palau ia palau li mua lua ko le sa mai a ko al fa kingo la to ta lo e le fa pe o le kasili ku malo sa ia e ringa lain sa ma fa tino ia o le sa ai uma ia tu malo palau li mo nei tu yeah, let's say me it's a celebration wa ko ese siku ole ka lolo it's a celebration because it's a huge achievement le lo achieve Samoa e ala foi la wa this is an iconic you know place is Samoa le falifongo maka inga le vai kangaka yeah I think this is amazing. Like the whole country will celebrate le for achievements and so it was a great way to open the independence. So umaloa la soaling pa independent le kalolo. Pia lestona. Pia lestona I wole mau. Ia sao solo le ma so di pakai fo ingi mai sa ngonga lo ya o le poloka le schedule o le sisinga me ko mai mangu o le bisi sa mo le ya kami me ia le si pokala me le so ai o le nga no lua ia mantua o mai lo le sa le sa fatino alo ia lo le tala ino le tatu sisinga fo ia le sa fatino nai ia le sa ninga lo tu I leo
Mauta tupulanga. Whapea lava oio se singa fo e whako a whai lava le lotu I le tae ao. Le kai ao le whai e ia savali. Le whai e le savali whapikoa. Ia, e whai ale loku ia kaiminga, ai e ale sauninga I le asusa. So o se masani a le O le kausanga masani uma. a le kausanga uma. Asusa, so o ma le aso ngafua le whatino ina ia le, ia e whai ale le sauninga lotu. Ia peila o le nga whakingo le asusa lea. Ese le matango fi. Maanga ia, o whamtalanga le pionga le whailo tusi o le anpale mia, ia le tō whafo I anga whili, ia le sa nga whama le, ia pio ia le sa pie MC le pōlea. Ia, o le taimi mua le lana sila fo I malana mai tau. I le tumu whapeo sauninga whapea ina ua tatala, ia le whamoe, I la sa lea, ma ia mai tau ina I le toa tele o Samoa. Ia sa whapeo na iai whatasi leas. Ia okay loa, ia atonu te loa whasa oa ia ia saunoanga fo ia le fionga I le pulisili o le mtangalonga pandemia. Ia ona o le toa tele o tato maloa tu mai fafu. Mantua fo ia Samoa, ia misi fo lau sila mai mamai. Ia e peie o le aso peie o sisingafua. Ia peia nga o turisi a fo ia masangi nga ia Samoa nga kain. Se ava iang tangata fo ile e malanga whaapitoa mo le sisingafua. Ai peie o le sisingafua mua le. Ia wai aini mea fo ilea wa polka lambe ma fo lei. Ia eni au malanga fo ilea wo whaapitoa la vai Samoa. Ono le sisingafua. Ia peiloa ke loa le o le mai tau fo na ia le fionga fo ia anga whiri wo mafua I ona ia saunoa. O se taimi mua lea. Il tala whaasau pito fo utato utunu. Ia ma le mai tau fo le fionga I le whailu tu se palmia. Il tu mutungu le ngai ia mai sawa I la mai tau la wa whaatumu lia ia le moto tu pulanga I le fiafile. Ai se fo le matango fie ia o le whaatinonga o pokalami E se fa ilma to e sa o ka se manga ya o fa pese. I think that's my favorite part o le polokule le po. I wish I could ka prepare e sharing clips o le afiafi nei. But anyway, manga ia o loka maka ka le isi o fa pese le whakamala so le manga ia o fa pese pa my favorite part o le wild organized. It was everything runs smoothly. I don't know ya. Oile nga yai kokong o le hall. Pia nga yai la so wale maka mai ka wak le maka kulunga live. Makuwa smooth tamia ayala oile sa yai kong le hall. Nga yai ngime vai ke vai ako kau bevesi mai le piko kau nga se me le piko wale ke yai kokong or was that the same experience mo oile ma o ko nga yai kong. Mea ia le sa ko sila ko ai lungo lai. Mea la fa foi langa le sa o moli mawina mai tawina pole. Le ai masivisi o le manga ia nga ma le la uva vai fo ile fa por kalamim. Ele ngata pole o por kalame o malava le sisinga fo. Le ai se vivesi o le whatinonga o sosai. Pela le sa ko mai kawinga kutulanga o le pole. I mantua e lima au fai pesi. Le sa iei le pole. Ia ai le ai mase au fai pesi fo ilea le ai mase tulanga fo ilea na mai tawina. Pe ka se o fai pese le lava. E bebesi. Nga makua I solonga le leima ma matango fie ia tapenanga uma.
le isi tūlanga fo i lea pe ia nga o mau lea o fai pese whaasolo al pokalame le ai ma se me fo i lea nga makua wapea nga koloi ai pokalame pe vivesi aku lea au fai pese ma lea au fai pese wa smof le wha ngā solonga mai kua kolo pūlou ia il komiti o le komiti le sa ngafa ma le whaatinoina o le whaamoe ia wa se lau paseng wa ese fo ile level le wala la ia Samoa ile whaatinoina fo i pokalame which is it's just amazing le mai tau atu lea I mātou ina matamata atu kasi maha se peia le ngamako iei kokongo o le fale le whaatinoina o pokalame piwha ile sa mako mo le mauinga ia le pokalame le eisi si me ki whaasoa i le loko lea le pō lea ile po kusa o le ia te lole na sa noa le tūlanga le ia fai pese o le kolisi whawhiwhi au malua pi iula ia o kolisi telo si e moa ia whatasi e mal kolisi lea ane kalisia Nazaret ia iai la male kolisi whawhiwhi au ale kalisia AOG mai sana fai ia whatasi e la male kalisia Yesu Christo le pa yo sa ngatai e le se ole lakto aningon state ai ele iai se o fai pise fo ile sa whapeo na whatamala tusa ma ia au fai pise uma ia male lato fo I whatinong o le whamoe ele ngata la o le mana ia fo ile o le o fai pese ia ai sau fo ia le fe au fo le lauma ai pa tonu se ki pe o le la le ngot ka o le fi au le pope ia o le aki epikopo so it was powerful message se manga ia se o se event ai lei ma organize me o ma so well done Samoa ia ma whainge mai lato uma lava na involve ai me se fo I pe o la ofisilinga le nga kau ko ako ngoe le wa e kava mai vaenga le ia se yo aku le sia so ia nga lo ofisili o lo ofisili le la so wa ai ile involvements no mafio anga mai tumalo communities le ala wa mai o le tele o lato ia sa take part I le lotu I le sauninga lotu o kolisi whawhaiwhi au o mana ia whai whaaloalo na awe ngai kolisi ia so that their involvement a waile mpinga o mai lako e take part I isi e pio siva ma pese ma me papena o no lato whai tūlanga I pio na iai I le lato whai ia line of work e le tala ino la fionga ai ese whai mana ia o le ae o le tōwhai I lato na organizinga abe tonu ala alvaenga le I lato pitau I le for ya my lato I think it was well prepared well organized ya mana ia foi ia manatu I lato na whaapolokalame I le whaasoasoaina o ina ia mawhai ona involve o ma ia I tangata le lautele la tino ia te loa na wa e whaasoal vaenga na o le pia na utala no o le fuilea ia o le botol na maleta mai le sa fuafuaina ia mai latou fuilea I tono komiti ta pena ina whaamoemoe pe o lisi nā tūlanga le sa mai tauina le to tele ai o I latou sa whapeo na awai ia ona o whai pese ia le sa iai ia ma latou watu whaatas ia ma wai mo le whaamoemoe le tātou tunu le se ita atu le comment a meto tui mababe le mafuta mai I Lower Hati Wellington le whai mai o yo le comment mai lana le ana ta ua atu I la o whaasua ia o le
le ai kalesia I maunga le musanga le a maunga sa vai le fape mai o inana na whanau ai au ona I ona mātua I le kalesia katoliko I le tasiva le matasi. Oh, wow. O I le ala tele ia. E kua o ia la maunga ia man maso no o a so. Whaftai mawhata mai. Mana ia le titi ala maunga. E vanga ia. Ia, whatalo whatu initial tātu tulu o le whatu a maua mai li tātu whaso man po kalami ni vai le fiafi. Ia I lātou I longo mafuta mai le tātu YouTube channel, ia mise fo tātu Facebook, ma lo lava whaftai, e te wati mai ava, ia leo whatu a mafuta mai le tātu whaso, whaftai le mafuta mai. I le taimi le ana whai e le sisinga fua. Sa whai e fo I le mafutanga a le kalesia le ama kalesia sfitu I tono I lalo mai a. O le guest speaker la, o le mafutanga le ala utalavo, pe eta o le youth rally. Na malanga atu I fiti, o le kama loa la whai mai. O le wanga ngā lua I kongo o le Pasifika, ma koe kiki so o ia tunu o le Pasifika talo o na, o malanga I lunga o langa o lana ngalwenga. E whai mai lana whaasoa I le temi mua lava na launga I whai mai. Sa o mata as fo ila ia whai mai. Out of all the countries le na siasia o Samoa, o le atunu upito I sili a lea na mama. Clean Samoa. I'm sure Kangakalenga Makamaka, they were proud of Samoa. I was the proud Samoan when you said that. Epiko I mama, just what you know. Which is true, yeah. Amantuana ile malevale for ifiti our drive from Fiki ile Melenkako. Emanga ya kumu, but it's not as nice as Samoa. La so loye. Emanga for ikako va ilo fango Fiki ile fausango la ko fale me fa pena pa e mako I Silvia ko nga manga e Samoa ya la uia va ai. La uia ia mangkua pengo ko la ku ile meleng o alu fo. Wa ia ole ele fa pe fo ile o lo ke kam fa ye ku o lunga ka ko ko. La uva ba ai fo ile I il tato tunu termine wale ia mas se ngai nei o stadi. Na ini manga yang sekali. Wale ia se nga o tato tunu malitulanga le we tunu nei. Ma le tala fo na ia te lo sunga ia pasta junior. Ole famtalanga na sa ayu famtalanga le ale ke speaker le te sa no ai. Fa mai makua I ese tulanga le sa makua ese mai ale mama man matongo fio sa mai isi ku uia sa le sa pa pe ona awe ti e ma la foi nga muri mau ku tanto tunu a fa pe le te mai mo mai tanto fa sol ni va ngale fie wa fie te usanga ti to o sa mo Asiasi nei no. Ko kai miala ngi yo lo walu sa mo e le te pe sa mo pi o asoia I le kelo o la pefu male a o temil nei ai pe ia la ke fe lo I foi de ai tide city so oeva ai wa oele ke alu sa mo I sanga o ma sometimes fa alu fa ko ngai alu ese nga ola wa ese swing ola wa ese me po sa mo ale le lima ka sanga ka luai kolu lua ka sanga pe maka ese swing every time ke alu sa mo ese me wa ese la o pe ia la lo lunga le no wa lo temil nei ile ia isi Singapore pe wa ese tu la le level le wa ile matango feel tatu tunu ngai lo le kausanga yong kua ku le malangai pe ne kausanga ke o pe ya kausanga ne pe ya Australia makua fa ingala ya Australia west mana ia le point le au mai living Samoa no le YouTube pa fa mai mafuta ti sili savai wow mama mele mafuka mai ia we were just talking about sili yesterday sili savai mana ia le proclamation of independence ai o lewa mawatala o le aswile ngote wila ile Samoan art and culture o le second week of September ngai ka nang mo ile apa ni o pe ia dang o ma o le fono le wa suia mai le te wila ia il vai ngana le pe on sa no I living a Samoa
o le Samoan arts and culture. So lala sa oe manatu ye le swing o le ngoa mai le te wila i le Samoan arts and culture. Ia te o se tūlanga lelei, se vaenga lelei fo ia ua laua makua mangingo mea, o fai laua ava pe fai taua tuloa le turisi fo i lewa, ia i kako whasalaunga fo i lea mai Samoa i loa, ta selva ia turisi i le ingoa. Tō sina le mafofau turisi, ia a whapea la e sautatu te wila i lunga ia makua le loa turisi po le ale me ka o ke wila. Ai makua se lau pasenge ia kia wa ia. Ia le suinga le wa le vaenga le. Ia ngang kau kua Samoan art and culture. Ia mafofau ko lisi. Ili ko mga umiala ngisi upo fo ingale. Le wa mai ele ingat makua ma self-explanatory. Ola ye pe e saolo tala de winga na pa pesa tala ma na ya tu pe te wila and then like a tagline thing a Samoan culture like ya mga ko nga ye because when you put te wila e kai pe fo ya le hei lala I konga like a thing e loa ya o le event la Samoa but anyway e pula ya ma fanga malo Polisi me linga di manga ia te wila. Ia te wila ia pie fo ilea I sea ki wa ini fande. Malesi me ele apa ko mo te wila ele apa ko mo te wila. Faftai ma futa mai o ia le ma futa atu I mangele o kinani sene ka tulanga lo ia na foi vaenga o Nipsila ia tātou tunu o lo whapeona mai mo mai nai mangele le wa mangele I tātou se tātou tunu sili ai le me ita isisio ai le me ia tu ta fasoi le isi vaenga o tātou se Singapore o ira fio anga le sili o te le lope isi fio anga ai ole se mana ia o pulenga fo ia le fio anga le ia o le fio anga le mfaiona la tu fanga ina fanga bao mfaiona commit my living sa mo fa mo pesa lo fa mtalanga le o paule o le fio anga masalo o to paule o le fio anga sa mo le o to yeini le o fa anga ina I baila au baila fanga bao imsos ko ina ma moli fo fa malo man fa tai fo le pulenga le fio ia in la to fo I manga fanga fa ia malatu tu la fono fa tatia ia le pe ke le lok o le makua pa pea uianga o le mako pa pea uia I la u pea uia le mako ngu me la kasi le o kalo ia soi kiri fa no en kalo ko kau ya pa kule yung kalo ko ngu kau fa pea uia le matu ole ngu me la kasi o kalo ole no la le o si kele yo se lau pasenge olla ole makua mangai o kalo me le fio angane kele yo ngule alo ko ole ngule lo best friend la o ngai Samoa ya so ya pa kele yo ya le na mai sa o le ile mo fai ona fatanga se baila au fanga bao or any other chemical si fatwa ole ngula ya lo ke ka lo le sa wai le container kalo e fai mela ko kalo ke ni ya wow ia ma futa atu nei I papa spring papa palau li fa o fea ia papa palau li is that papa pulea ese papa pulea ese papa o I papa lea palau li fa le alu le awala alu ko I sili le lai o se o le o famuinga okay kau le loa ko ni le a foi
Okay. So ole fai kuala la kasi ya vai wo lai papa ke la kwalu kong le wala pai ngaka mai lai papa la walu kile yo o aku lai kwa siti ya. Ia le whaasa o me sunga ia Living Samoa fa pena koe ai fel fani fale ulu. Ia o le tula fono lava ma ia ma le puipuinga fo ia le afio anga mai lava i le. Ia mai lava ia so mai le vava le la yo o mai taimi nei. Ia o te iloa o se tūlanga matanga o fie o le kalo lei i le ngu lea. A walu o faa ia pa kele nga kaimeo ke alu i Samoa ke alu aso e kalo mai si i le market. Le ingkaro ko. I kalo makongu ale anga walu o se test ia i le manga ia ala ko nga wa se lau pasengi. Papasata wai lata e vai sa la vai. O mai me sa vai e le lo papasenga ngo sa vai. Sorry Patain mafuta mai ko kele ka au mai mole mai mo mai i sio kako moku kele i sala fai ia patai lawan mai mo mai se fai no mai po feolo e mafuta mai e mana ia lawan tato tala no atu ma ua ia pa so mai foi a fai po e so pisili e te fie pisili e winga ile sisinga fu a pe fa pe le sa e mai mo ina atu moli mau ina atu sisinga fu whether it was online ia pe sa e iai fo i te tonu mai loto ia i te tonu i le taimi o le whainonga ina sisinga fu a pai mai lau sili ia po lau feedback fo ia or anything i te fia whaasoa mai ei e winga fo i lau oe experience e ala i le tatou sisinga fu ia se i tatou toe fo i mai nā le malanga tama o sina review o le sisinga fu a le tamu whai atuai mafuta atu i nei o yo kenge papas mao ia la le wa join o Tina Dempsey o le uma lo le pole la tamina uma sa ninga le pole o le na faina me ai De sila nga vai iki a misi vai nga ka wa ke o ke le loa penga yengi me ai nga fai mo i isi fo i sauninga mo a o le kusa pe lua o me ai ke loa lan men kupusa mo walu ia o le ia mo koa ke le o me langa ua koa o la akoma o la tripod ma ia mo bisi ala fo ideo ke filo ai mako malanga ia mapu e aka ma filo ai aku ia mo kango ale aku wa o me ai no ngolo fo esa wona ka di ai mo i wanga wan ai wa o le sa we va ko me ai ia ke le o amo ke le o me ai a fo i ku ka ku fale en e anga fa pela ke lo fa pe o le kalo po se lu au le le I ko kongu I le I lau ke alua mau ia a wai le yango ia o le yango ke le ongo me ai a fo I le fo mo we ia nga le ngo le e la ka la sa ma ko ila ia wi fo ya ia ka lucia pe ava te nga kau ia se isi vo inga le pa nga o le fa le tonu le tau I sa va ina le I o se va le tonu PM from sa va I te mun fanua lo wa le tau kalo fai ia laki la lo le fa pliang o kau fia va a ke ni nga ia wa ia mango ai so fia la ko ko polo tau safe living Samoa I like the name manga ringo a fange we'll follow you on YouTube ya umale we'll make sure that you'll follow you I inga va ai aku sa saulo na kam le no oi yes a pisa ka nga ave sa o e sa assistant se so angi o me ai le ile lo piscina pe o si Yes, Safia mau ase assistant. Safia mau asa ka assistant. Ia au le ai fo se kupe ko. Beila next year la wakala la assistant. Ya, o le ala taimina na umai ia sauninga I le pole Ia masalu pole te asfulu pe Ia nga ia te o le
le whasolonga pokalami. A mata lava ia le whasolonga fo i le mea i whasolonga masani o sauninga. Uma lo sauninga. Ia whato a whairo leo pesi-pesenga o whipesi. Lea la pia o ngā maitau ina tūlanga matango fio tāpenanga o pesenga o whipesi. Wase lau pasengi. Ia au te loa a whapea lenga wau ke ia e kokele la fo ini se tātou tunu. Pifo ile a ka usau ni ngā lotu ia sa ai le yo ole pi le fia ai ele fia sau ni ngā lotu ai fia fo ngā le usupol ka e au se e maka sa ba. Wale bang fa ila se raya le ska. Ino se ba so nga ai fa mai ma. Ngai fa yo ngai so ya. Ia ula a fo ilea a tu alalo le tātou tunu. Mo le tausanga fo a nga i le sauninga a matai. O ke misia le sauninga mai le amatanga. Se i o lava fo ilea i whangasolonga lava tāpenanga o sisinga fua. Ai misi le amatanga. Ia wale a toa fo i lau maitau ia i vahenga le o sisinga fua. Pela na maitau ina ma ngai ia le tāpenanga i pes-pesenga ia ngā ia loa a whainga e laku skanga ka fo i lea ia pe se langona sa laku mai e lea po ia e misa i latu fo i lea pi e oi mai tau masei ia mawawa aintu langa fo i lea ia ngau mai lo lea li poki whapea ia e se le maka ngā Lato wa ia ono le kaimi leo le whailonga ina o le tutu atasi se le kakaunga koe sau se kanga kamasonga mga whaapaki whaapolokiki e whailo le events leo le whailonga ina o tutu atasi o le events mo tangata sa moa lava o ina e lo ai you know you have to be proud of you pole a lava le vaenga whaaupu whai e te iai pol pati e te iai po ai e te ita iai e te tawana e sau as a true Samoan e le kaimi lea whailoa lo mitanga o Samoa so ke o whala uia pēr whainga yengi kangaka whapenga e ngai lini lea ngona whapenga i le whailonga ina o le tuto atasi o Samoa a whai ia wale te tatanoa a whapea whainga yengi kangaka whapenga i pōle le sa iei ia pesipesenga lea ke longa makua liu sua vai o lato ia lo lato langona lenga i le mangai o fe au lenga mai pesen saule mo longa longa ko au vai pese uma makua e oi vi inga sa tapenaina e au mai e la var fe au fo ile o fa moi ia mali fia mali nganga fa tai le tua ia wow lia sa molo na Sata tala le events le so se tasi lava e awa e pesanga o nka kavala ulia. Ma o kuna vai so Samoa. So se tapenanga a ko si Singapore. E tala so Samoa so se sila. Se vanga na ia sauninga fo ile ia ele inga fo ile fia le. Le sa o tutu tasi ia pela la vanga la ngapi nga ole au bala dia pe o vaenga lava mafufanga Singapore ia le sa te tala la vai so se e nei comment here e comment mai lunga le YouTube pe mai matango fia le fo so e manatua so tuana from 1962 to 1971 when I left Samoa matango fia lava maunga na auto SS lo fa matasi 1971 e kaminga ta kele fanga ya malo faftai ia de lol me si foi nga de sa ko mafai ona toe Asia si mato tu malo mato no ile la tele sa vai Tina Dempsey ma epoca la mel fua o ko ko va ai ku ni nga sawai ile amatanga sa valia o nga pesi sa mo si va sa mo e me se ku nga va de la ka o ku va nga de wa ka so mai ia de fatoya foi ne fai mai inga fel fani so elele linga Sa iai in front of government building at LFO during these 3 days and nights of Afifianga.
whaawhitai nei leo na tiute i le saunga le mo sa matou wewa i le Island Barbecue a le sunga ia Mr. Falai. Wow, aka peo le la awak wayang o peo mela no ke excited yeah when we talk about the fasolo kakalanga le lewa ta ua fo living Samoa ia le tautua fo ia le sunga ia Mr. Falai ia ele mo se taimi fo i le o te o ia Mr. Falai ia e na o lo uso na fa peo na nga i fa tau mai matou papakiu ia abet fale ma ia fa ia sipis ia ole mo wala fo stay me po ia se ata male sunga ia Mr. Falai por fionga ia kai popular le barbecue o Mr. Falai ai ese de man ia mo fo fa malo ma fa tai de uso ia mo lana fo ita tua ele ngata ia i Samoa ia la o ka malo i Amerika ia i nei Australia ni usila ia le sanga i lava le uso i Samoa ia mo le faltua fo ma le no fa ma le o finga le ia avela na ia tautua ma la o nanga i Samoa o le unga o le tulanga matanga o fina o le tautu o le fa moi le tatu si Singapore ia le ngata mo tatu lava i Samoa ia o mfaio na watu ia na i tatu tangata fo ile o lo fa peo na i fafo ma la tu amatu fo ile to mai ia male manga va fo i lo fa peo na la tu tautu ai ne tu ia la wa ave Samoa ko forola ka male Samoa o le makua seki. Mana ia o wa ia ka fai de pois sa Mr. Falai le sika mi fai mai o tupe umalana maua ilana a fale ainga le sa fai Samoa na tufa mo na ainga i Samoa nga ia ka kua kufa mo ainga i Samoa ia lang kupelo nga koi nga fai lang ka sala le ka ele sawa ele sa malo lava tau tua atunu sa fa solo atu lai mo na sini tau tolo mana ia fa so mata mai nai Reno Nevada maro fa tai ia nga ua la afa ia le solo ia yo afa tolo ini ile afia la so la Sunday ia malo ala le alu no le po late night le ka kam fa venga walk ia le ngai inga oe ia mai la so sai ia lo le le fiafi ia pe ka un o fale mo po afa su kasia sa or ka ia ko va veala lo la ia sa we amaka ia sa vale o le sisinga fo sa si le makongo e ka fusi e pe wai o ia Amerika Samoa. Pele tau fusi kongo ka langa ia o le tulanga mana ia na lui ia o te whaftai i ia male malua fio ang te tasi ia misi fo Samoa lo whapeo na la mapapa au ia le fo i tulanga o le taulanga mangkua ka ulo ka fusi yaso ia le le whapenga e whapenga fo i leo le au o le ala vai ia le kaimila le ngai nga ua koe la kua i se lau pasengi kua mana ia tau fusi funga lei so se vaenga tau langa awane mea fo i lea le kake va ia ono o mai tau ina talo sia ia vaveo nga onga yesi tulanga fo ile to fa fo onai nai fali tele ia lo mai tau ina pea ia o lo ia nai piwa makanga nga pala le ia ngai ke lo fale o company ia mangisi fo yo la fai pisingisi yo mai ka winga fale wa leva ia ele ai mana ia tele pe ise va en se tulanga fo ile to yo o se to fa fo inga ia ko paua nga se mea le tuaio pale inga i va inga foi de ke ka wa va ai a piwa wa ala lisi va inga de ele o isfa fo ai afa pela lisi lima tau sanga ko se ia o pe ia ka ko Amerika
Ia isi vai kai me manga ia design kuai ia so ia koe li pe a wale pe fa pe le manga preserve ia pausanga o aso ia kala la aku na ia la koe ka ala uma ka ulai uma ka review lewa mau ko me su ia lui ia le ia ia van penga malolo ya tami ngala u fesidi lenga ka o no wang ala la usir ka right le la ia le ko pe ka pokalani vai con ka to faso ile si vai so ka o pe le tulanga fo ile inga ia mau le tatu tu lu ka faso o ko pe wade ko yungo ia minggu pe uma ka faso foi volta faso ile asa ia pe pule lo fale e yo lo malo singi ke wa yese vai ngai misi ta faso ia e pisa vai ngata ona le olo ofia e ko la isi le si aso se ta faso pai nga ka o ye se fai la si o le ase highlight I know le ka kire talango isi fa events fa le ase highlight o le sisinga fo ia malau o fa imalanga I Samoa what was the main thing nga mata ina I lau malanga I Samoa mangai ole wa kom fai lo kava ko ale yeah overall even pe ke ka pe o lau highlight so me se aso ele yo ka fa so le kava ka next program you know fa so me ole tu nga fotos wa ye wa ele I ko ile o se taimi mo le wa ia ile ku nga fautasi amata mai lava le amata sa wale amakanga kaulonga il men ka working ia pi o aso ia masalo penga al fa kasingo maka ku nga ba nga bia nga ku wa fa le malo ia o ka mo ia ku ora ala ka ke o ora ku wa kingi ku nga au si taimi mo le wa mai ta winai ia inga wa malanga fa tasi po tatu pokala misa mo male ia male matu komiti ia ma mo lo ia le va no fa salau mai ia le tatu tu nga fa tasi mai la va lo na amta ia se yo o lo na fa o ka se ma ngai moli mawina le tatu pokala mita o me le ia pe yang o kala ngo foi de ngai lo ka maka mele amaka ka ule le fa unga le ngo ka ia ngai lo me ho ile me se nga fai mai ia pa mai nga ko kiki o lo tai ia e se a fo la ka maka ku lunga ia malaka moli mawinga lo ka va ai kongwa ile kulanga ngai ko ole mutu ase lau pase mo okay le ever since nga kaola ngai Samoa kile ka ka le si o ku nga fa ka se va ele se sami on makongo so e ka kele lo le manga ya kele o le pawan me ngal vaya ngalo ka vai ka me ka makongo o fa se e pa fa i venga ni pa ka kele vai on makongo ka kele ia fa ngai o kelo be fa pe nga vai ngai sili vai le foi se la cosa o le kenyu mo wangi waka interest sa kwa ile ku nga focus and honestly nga fa nga interest lang like ke lo le ke alu fa sa lau mai le ku nga focus pa inga o ka experience nga lo ka follow up ile life yeah so it's something that I would look forward to ile si singa fo pa ko fa tu nga fa ta se pe le fa ko ka lang nga inga le ya fo yo le fo fa anga tama ya le ko akele kan ka kung ole tunu e interest ile ile fo fa anga tama ya malis fo ila mia o pa so proud ya o ke mi nga que miren ahí pasan lava y ir con la boca así. Ya, eu pet mama. Ay, kilo.
wa fa ina le sime maka ina lau fasala lau. Onga ke paes. Awa fa ina kasala uma isi chano ya. La ya neutral ala ko wa po vele le po wai le la mo. Oi maka ma ya kusa maka ma le fasala unga. Kusa le ke ani fasala me ku nga le ke ani ka fa me la tolo le tama ulia. Le me nga lo ke aka la sala pa ele pero lo kala le fa eso makua ko kile la fasala wa ya wa ya. Esi ya fasala Pia ko yo la mai pet mama ia. O va bera la le ko misi ana no wandu I ku ko kasi uma. O tu langa na sa mo ile na ia le tatu tu mai tu nga mo le sapati no foi spoon foi sa mo foi la ole tu langa fo ile pe nga mako mai ka winga le sole wa lenga uma va masalo pe a faitu la fa ko ka mu wa kule tolo tamauti o tuai atu tolo tamauti le sole e sala nga o ko tolo tamauti ele umianga seki la ko la wa ele I poi 5 minggu ke paro maku kuso le se la ku I le makang ai la ku lo paro maku unga olo so the ngara la kala ele ready ko kama be mafuanga ngale mo le ele fa pe fo ile a me se o se tala fo ile ia e puni ai le mo le totol ai ia te au ia te le lava le tulaga e tatau ona iai le malosi o le au va pe ana fa pe va be atu o fantasy misi va langa o kuloi o usa masalo pe o lawa ia pe afa pe over fa man afa tu over kuai ia kwa over tu ia to le te le lo pole tu langa na ia po menga se kai minga ka au I totolo ia pole asi tu langa na ia na mafo ia na tu ia ia ngongo o kwai o fa ku langa pe 5 minuti e palo mo fanga e mangua langa lo kula ko va ele I fa pe nga to so tu fo ia vai si va nga ko so nga lo ko le va ia ko so le va yo ia ngongo o kwai o seki o mailo pa solo nga lo ko la ko va yoi Hey, I'm just trying to they were nearly disqualified. Like I'm just trying to see but I'm not saying that wow yeah they say okay I was just say o le va malo okay I was yeah but le winga no kala that was a huge let down in the lack of preparation nanga mangkua we ele ngaka le se lako o le physical side nga o le lako kuai ko but mentally can you imagine the stress dai I le kuai nga o ako where they're going to be if akali me le ku nga ya lako be disqualified if so living Samoa they going to get disqualified that was mentally drained and mo ina ko le saung yo de kawanga man I can imagine no wonder why for ele I manguia la ko kam fai so o ko keni ama kai ku unga na only that la se la ile la va se kaini but they're already they're already tired and drained from that mental stress so yeah I have good faith in tolo tamauli pe fa pe well prepared la ko ken no ngwa le fa mai living Samoa to be honest Samoa finau e manguia ava ile te wila pe la ka ya ia pe talusia okay lo ai manguia ia le ia al pe o tu langa na le sai ia le tato tu unga la so mo fai si tu ai ato le tato ba to tamaudi ia o le mea la fo ile la o mai kaule a makanga ku unga nga pa le fanga break lo ia le telefoni le vainu sa nga telefoni pe o nga le nga mai ka wingai
saua makaungu o le speed anga le saua ia le telefoni ma losi mela makakau le king o le makua i o le mangai ia o le kaiminga fo inga le ilaka vaai pa fanga break mai lo kua i le whaasoa ele i maua le telefoni le taimi na mua ai le tolo o lisi mea lai kaunga mangi o le kaimi kaunga i loa le kaimi le nga ke loa langa pa mau ele ofisa ia taimi umola ya ke loa le fai loa mai ma ne fo penga fa pe ku mai le ia taimi next time ke aloa ya long lama e kango e fai le time le so pai me fai le time but that's very interesting le kala le all the time le nga mua ai wai o nga e ke loa ai le wai e se ale mua ngai mua le skausanga pa o le kaimi is a true test o le ya wa le la fai mai that supports my my theory look if I why the boys were already they like mentally they were not you know ready or you know heading towards the start of the race I don't know what happened there, but hopefully next time la lava la ko kapenganga ole mua I le loa felua tolu e kolu 5 mingoke mua telefoni e kolu 4 mingoke. Wow, so that means that they are capable of but ole si mea o vai wanga o vai kui clips o kapenganga au va. I noticed that e la hiki o kamaki e aloinga le compare I kama e aloinga le telefoni like they're more mature build boys compare kamaki le ka ilo ye la ui vai ko nga in kamaki onga like very young boys kusa uma ava okay kusa uma ava ai la mai ta ma ole le leina o le malolosinga o le koe nga o mia koe nga makua koe nga le o koe nga fast food nga inunga o le koe nga lalo mai po o le tolu suma le 5 nga I mai lalo o le au va akongua nga like po le luas fulu kausanga nga kolu 5 kausanga o le malosi kongua nga mau le mga o mia ava le la pe nga mai kawinga nga o mo vai la va le o ke longa le o le tausanga na le sa mai tawina la va le o le va ata mauli I ke loa ye fo inga ingisi ka makua sa ye ia malkele o va ke lo telefoni fo tenga fo telefoni e ia misi makua ku lunga ale va la le pengo va ai ma ngai ye le ke lo le si o ke lo penga al kapiteni na o va tu lunga mo le fast food ngai lunga tau sang o le to tele o va ale ke lo ke la mai ka wi ai po la lo mai le tolu su malima ngai mai la lo lusu tau sang la to le sa le va ale le ina le va le ia le la sa mai tau ina le fosi pun e sen manga ia le ia la tu fu fatti non a più nga mua la ko va ele vakar sanga mai ia ame what's my to extend the timing please ole ase si se faso mai si highlight o lau malanga ia ele I o atu po e fai uina ta o ta por kalame le ase me polisi vai ngata wo foi dei la o ba ai ma ta ngo fi foi ia ole aso mo le tatu le tai o le si singa fo e afa le fa wo ka oi wo la ku I mo mangkua la pe ka le fa wo ka fa wo se me mal fa le poka o ke ka o ku la le tabale I le waf le wati kwa poloka kwa ina o le melanga fai ia o so ngala aku inga le o la aku le wati ka I mulimu wa makua poloka kwa kami ma ala foko
afarfa po ka kele kikira fa au poloka kwa inga yo papelo paulan me va vengo o fa la ulai ya lo la ya mela nga venga ye Le winga nga lo kala i le kuainga umo le saunginga i le po. le po Le koe va ve usu aku i le kai au. le lasa o ke ya le penminga umar sauni ai pila le usu le tai au walang ke le ya penminga umar sauni e umar saunginga po ua se mea le ke o afas fu ia au ia mangkua fo ilo kain bilanga ia sa mo fo le vangoa ia tata noa i mai pa male so fo i mata mai pe o mako ia ai pila tu langa fo i lea wa o ke le i kuso o ke le expecting or kain po le vave lea wa fa ko amaka le Le al tai masania. ko amaka fa mo leono so le ai o kula la o le kavari nga e tropa ko ya ka la ko mako o poloka ia la alo ia la kipi ngaka ku nga atu lo fo fa fonga mele atu lo pe ia la alu taxi mo nga le longo ka di ngalu de alu ko le ale ta vale sa mo pina longo ar kali ngalu kau ai ia ma va ia ma nga ia la fo ide la o se taimi mo le o makua ia makua fo i aso i sa ia fa fonga mai fo tatu tu o se mo le o sa vali fu ia mo fo le vano fo ilea ia o te loa mo fo mala pini au lo i le atoanga le no sumar fata usang ia mo fo mala pini au lo skai mo o sa vali ai le kako Ka vale fo ti Singapore o so ia pinga nga o sa vali fo nga fa ile sa va i o makong o yo ku a ko i o matono ade o se kai mi mo na de o sa vali i mulno okay o mai tau ina i le hotel o alo mafanau ia o Kira vai na masan maka mai le fo ai aso ia TV. ia maka le ke maka le winga lo tala o se kai mi mo le wo ka savali e mo ka ia i ko ngole ole Ka penga e maka mai kiwi penga e vai mai ia o sa vale ku fo. ia si simpio Mai ia living Samoa mai a fai te malanga mai Samoa i le te wila. Tao e te camera ai o pasa lau tu. Le lau mawala pakai i fe koe anua ia. me sili la nga wa e saloma ia longo inga la ele yo ia se fa mo te nei malanga tu te wila ia au te lo ala ia o le ala la tam fai fa la tatu pokala me au ia tu tatu te wila ia wa te lo le la te le tu fa fianga ma pokala me fo e tau na awina mai ia la tam fai fa la tatu pokala me sistema Vai, nga o le sis nga fo ni mai. A fai ele que rin fa la ko ai nga le si fa singa. me sili ala wa e fa manatu o se tu langa le leitele ngele te tau fo o misi tatu te wila Le fai mai tina fa mo le po pesa e ko ya lo ia ngo masa winga. Pe ise mele ka kuli mai e pesili a tina no pesili mai ya. o le tulanga mata ine lo mai wai pe mo fa sa mo ske mo le o ia i ia mo mai tawina si Singapore so le mas fa solo mai sa vali o langi sa vali ia inai fa na vo ide le sa tu mai lava masalo po le o te iloa po le po le tolu fo iwa ye se ka meki a onga i o ko ke lo o ya ko ya lo sa mo si singa fo fa ko o la ko wa i le kai mire la si se le fo o ke kai mire ya lo le wa nga la ko piki mai se anti nga wa ko fa isa mo nen ko mala la ko piki mai fa mai so ne ka le fa ma ko wo o ka se le vanga fo o se anti wa le vanga ru se mem Samoa ale la ko experience va ke lo anga nga lo ngo vile ko ke fa ya ko ya oi awa ko ke oi mo se ilonga ya fo ingi o wa pa wa nga a ke ni lo pla me nga va me kang Samoa o la fo ya so le
ka fiu ka ke maluluinga I o leilo e tina fiu e whaka o ke mea me sabat but I think e anga ma me oa onga o le su o le spot pa inga ia ma Vavenga, benga o uma mai la lena ko. savali but I think e siri ako alo ka mulumuli ako kala ko ka mulumuli savali ngai lo le fiu e maluluinga I o ile kai ile vaveao Ia tu ia le foi le tu ia le tulanga na o le o tutu ai o ma fa tulanga sama ai ia tia o ila va ai le tulanga o le nau o na ia tatu tangata e o e failo la tu sao sa vali ai failo le la tulanga langa mo le sisinga fo o le tulanga mata ina na ia tia ile ia ke o ka mangkua e le fa pea a me fu a so a me fa manga ko kasi sia so nga usia ka mai kai me ke alu ke va ve la uso ke alu ku ko ia ya o singa usa ngisi fo nga le fa ile po ia po sa o ka unha fa fanga nga ro mala mai ka ao ia e alu lo e ku ko e pa wa le o le aso ale manga ia nga la mai tau mala mai I le sangi fia to nei tatu tangata. E ia nga umi pe fa lima ia I kulale sa ku wai o. Ai o mai kai fo ile wo la wo o mai sa va e talu fia. E le ai se va pe nga de o mai lu mo pe kali fia ba ia ko da wo I rai ngo fo mai o nei e o mai al sa vali fo ile nei tatu tangata. Ia manai fa na ia misi fo la matua kalo fia ole matango fia na male ia man mata ina fo I ole fo I va ai ngai le tai au le na so mo na ia ini fale ainga I kokongo le lale ngole ole imule ngula fale ngole matangel ngai ini fale ainga malai ti fa ngai ini fale ainga ia e ia vali aku mo kanga kai ke longa I fale ainga le si piko ai le ni vai no foi le nga fa tanga inga me fa sa vali aku ni me ai ia o nga afa pe fa sa vali aku o mangi wo ala sa ma wala vale me mfa nga se e kanga ke fa ka singa me ai sa no la e nga si fali I le si fa la ba ku le si ku ia la ia nga ing fa ia al me sili ala ko ia la le au mai mo wai o le au sa va di man malu o le atunu o wai em pensa fai la lo ia pe fe lo su ia o aso ia ma ko usu ka ia o le lo e tina e la su fa nga ia e ko le o ka se va ko so la lo sa fa ia e ma po ia pa o ngai leo la ngai se le mo pongia because I've seen leo ma ka pongia ile minga ko ole ia ke lo le famana le failo mai e tina fui ia le tulanga le wa masalo li ingi fale foi le nga fa kulanga mai ia savalia ia kwa manga ia la fali e lua fali e ke kelia le sa ku wai ia o ngale sa pinga seki ku wai ia le isavat o ia la o ka mingala ia la nga okay ia le vai le ia se vai nga foi le sa isi tulanga fo e fa polina ia tanto tunu le sa malu le ia fo ngai leo ia te lo fo se taimi ta o fo e matu se fa tai le afionga le komisina lango ia pa ia fo mtanga luenga ia li imta I malo le lato nga luenga fai ia fo taimi fo ile tanto vai tu ai longo penga to fai lang ia I fa se a fo ma upula la fo le ia I nai malo le malo ia atonu fo ia inisi inisi le o maon ia au te lo ele a tanga te tota si e fai matulanga fo ile afia o mai ia le mtanga luanga ato o la o mai tau le ile ngalu lo puno wa ia asunga I malo kwa se lau pasengi patinonga vaenga uma ia lato nga luenga fai le au maripo matua se lau pasengi
malu pui lo tātou tunu ia e mise lava le tūlanga pio nei le tātou tutotas. Sa'ole. Le whai mai a YouTube comment. Mai ngā ai Jay Opetaya. He was driving around in a blue Ford Ranger. Okay, roi whai esko akele o ngai Samoa. Ngai alum whanau Samoa renga malanga ako. I saw Jay Opetaya as well. O ngā le Samoa langa pinge ngā moa langa pinge ngā but I guess because I for your cousins you know aku and my niece le nga fio lala ko ni ai nga aku experience ya le apa ngai le sisinga fu it was a good experience ma also what my feel mga ako maybe one day I would like to take our kids to Samoa and walk ile sisinga fu inga ia lako experiencing a foi lenga not just the event itself but you know the reason why we celebrate independence le tuto atasi mafuanga the whole history and the reason why we celebrate le tuto atasi Samoa something ide malama mai taku fanga langa leo langa ko with the privilege of you know being born and being raised overseas but maybe one day be again enga ko take all the kids umilio man manus mo fa mai ka fanga wi le la kongilo pa se ka ko mai o kongia ka kai o fa polo nga fo ka mai ki fa mai ia living Samoa sa malelua organic fa alfofi ia malobi supo ai lungan ba apelo fa sala lau mai ia le ke fia ai pi supo I living Samoa o ta ita te fia mele o le mosa male lu au pisu po ia langa de foi mo pisu sa late na kele ka sanga o ka vai I le makapungi o alom whanau I le umi nga whaakali pa le ima se me whapenga kupua ia ta ilo yengi ke o misi tatu I sa ova ai I lau mai tau mala ova ai fo I le di whaanga solongo po kalame mai lava le aso mua se ia pa ia le aso lona lua le se vaenga sa whapea na whaletong o te le mai tau ina fo ina isi tūlanga whapea nai whanau matapongia ia po o mari malfo I mata mata I malo de ai masi tūlanga whapea Ayala oe lau wale nga eka o lo sisinga whako ayalu ke sa vali sisinga po wai wa alu o whai akunga sa o le manatu ke sa vali langa le po lau live o whanonga kunga lau live wana ima wale ko yesi se ko pa wale wale kau kala mai mau wai akunga wile ke sa o mai piko ilo wale unga po what was your experience? Lale wani langona na o ia o ile taimi mua la pali nei o over mal fast flow ka sanga le ko yiki limas fo le fa ko esa valia ia o lau fanua ia o le savalia ia o le aso o ani langona na o ia si o ia ma lo fa tai lau fio ma mo fa ia lo o wele I fo ile anga o le pu ela o live mantua le te na tu o se tangata fa sala lau I lo fo ile la pasal lau o la ula tu la o ia la o la wai ti fo ile le media ia ta ua fo ile ia fa ilo to fo il tanto no ia lo fo I tu langa maulunga lo ia le tu no aku kau foi o lo mal tu langa pasal ia sana ia la se maho fo ile fa pia pengkang o ke savali ia o la uva ai foi le saule le fa ngaso longo le savali mai tawina nei halo mafanau ia o mai ia I mai tawina foi ma ai tu nei tama matina matua ia se yo o nga ka ko lo ai mako foi le au
matou maftanga lenga makumalanga ia o ngā longa pinga whao Sofia i lo mau whau pai. Whai e sima mau me leo kia la koe a lela ule sa mali i de fua. Ai me se lale ole e wangalo e tau ia te loa e le ia sunga fo i le au fasa lau la tu le sa MC le i le whamoe le aso lea. Ia ole tala lea ale sunga i le MC me whapelan whamtalanga ia ua whamau i tala whaasolo pito le tātu e tunu ia i le neitau sanga o leo e savali leo no suma whatau sanga ia i le whailunga ina o le tātu marau tutu tasi o whapea ai ia whamau whilau o le avongola le o whamau wailu kafi isia e lo voi kala whaasolo piko i Samoa ia e fia mau voi lo ingoa i tala whaasolo pito sa o sa mali leo no suma whatau sanga ia i ngā roa pia do o avongoa lea ia wote te ilan mako au mafkama lai whapea lai pu e hala ulai ia au ke i le vai minga ai se e ko lo masa mo fi nau le sui lalo fua va ko le va o le sui ngolo e ingi singa fa so ka ina ya nga fa longo ko lai like you kind of like you get in trouble for pa pe e se singa la fa misa ku ya o pa no le ai mon mama lo le tino le ai le sa o lava ia le o se singa la ku o nga lenga nga concern po okay o e va ku le ai o le pole e le o ia le se o le media e le kaunga wa ku mangina ko politic uniform ko ngole o lai kaunga ko akasi ale media le lilia nga makina kila ko mononga o fasi ia pe on mafuanga la nga desa pautua inai e alwe abi eselonga o fasi ia ai su melona o awai le kaunga nga nga yese se kufa politiki la kovia le media le sa pero e malonga ID official ID o le media ia ai la ko manang ko nga fasa ia awala to se pole fa tsai la to sa really me fa mana me ko po ai nga la ko pa le ai desa o na fanga na fa sa e va ai yo le fo mua ma ilona of oversize le sa po ela na live ia o le ofu lava o mawato awa fo ese se ia le ofu le na lo ma ia wa lu mantoni nga fast ia la ya lo tu o ia le so ia le media pasa lau mai ia le sngafo ia pe ole tu langa na ya pe na pa manino ia ile na ia tatu o ma pa anga ti o ia si fo ile sa ia si tu langa pe sa fa sa popoli ele ka pingia which ia awa o ia o fata mala fo ia ila u fo i nga ruenga sa fai ia ono ia mea le assistant ke lore ole pe ole nga ma wo fo ile ia ke bol ka sang fo ia la sa ile lo se tangata fo ile so ni ja ude ia ka sang fo ka ke o ole so sale o ka ke o pe wo wala ma be ole tu lo fo fa fo mai ni tanto tu ia makakope wai mo wana ta tope roa ia la sa ni mata penanga o yo me fa ma ia kuilo malo of ia wanga lo ia te wanga fai so ofu so alo ai tu fo ile pungelo of se yo o te mal matu sa valina tala ese le ia le ala wala tu lola male la tu lo masi ia male ia stasi po yo vai ngale ia mafailo ia ia e te tau ona le media o matu ia le media le tau ona ta ia tu ni vai ngofo ile e matu te lango pitas ia walaki la lo me fo ile ko ia ai mo lo male ia mala e fo ia tama sunga le fa fenga malo lo man malo matu ia o walu lo e o fokulane o fokumalo o la se pe vero le fo mua anu le fo mua ia la
Alo ke ka fisili a po venga ma welo o so. Fa kamale mai ala. Ia o lisi foi na Patamala ya. o lisi na winga foi lea ma dia o belo le media. Ele o ngana e lui foi lea pe o loa e o lau maluenga leo o le media. E makua lea o ngana e foi lea fa kanga ka fa manga ia foi ngale i o i le tulanga leo pe o lau maluenga le media. Ia e alua o kanga ka ko. Kanga ka de ko de fa pe ko foi ngale ko fa valvalia ia alu ia e makua ia sau pulu foi ngai e makua fiki ia ke oi le fai mai ia lapu kala tua vai pele ia se la ulo pipi ile o folo ke don mali o ke milenga e ia Samoa mo me ke le radar sa va ku po fe ale an ko ke ku mai ai awa fa no ke le lo aku o e awa e o na ke po ele camera o ke le lo aku se ke ia le sa o le aka o le mamalo le tinu na e po le po ele waka ma sen mai awa e maka upi a radar sa ko na ia Samoa se ke ia le sa o le aka ia mo kai lo ai la ia na ke okay ya e la le skeminga ke me fa pia na po mai lo waka o le ki e camera mai o ala ke sa fa ya la wa sa fa e la lo ya la ke ranga ki la play okay ya la sa fa e sa fa e la ya ala winga la kala ve ko e anga se sa ku nge e ma wa o ma camera le akatina talofa atu le pa ia malo le tunu le fa sa ma wa mai ia le a pokalame nei afi ia o le fa o le ma pokalame o tamu fa ia batu sina review o le Samoa Independence Day ia po le fa longa ina for tutu ata se Samoa le sa malanga atu vai tama le ainga ia wai ese lava le taso mai mo atu i lunga o penga te whailangi wa le te loa tu ate le lava i tato o le na mai mo atu ia tunu mamau ia ese fo ia le whaasoa mai fo ia le experience ai lato na iai tutonu na iai tutonu le whaatino inga o le whaamnatuina o le tutu atasi ia i fo inisi o tato au mai mo lo mafuta mai e Bay of Living Samoa ia manisi fo i sa iai i le le fo i lai whaasoa mai fo i nei lato fo i manatu fo i experience ia e ala fo i le lato fo ia mo le mawina o le mata ina o le whainunga ina tutu atasi ia e se e whatalofa ia whatalofa atu sunga whantua ia Susan Petalainga Lapu Tuala ia ne te ilawa misi atu sesi le whaistua tero i lato le whatua join mai lunga taso ia whatalofa atu pai o le maua atu lo swafa ia ai tantonolo e maua mai whaalau tele atu lava whatalofa ia i lato uma lava o lewa na tauna uma pokalame ia i on ma review i le aso tonu lava o le sisingafu ia ai o lewa matata no whalawa i tele atu ona le talo sanga mai nisi o le tata au mai moa mai pe mai e to extend like tite wal pokalame ia au te loa ia wa lata ina uma ia le whaasoa nei afi o lisi saulo lumanai ia o le a mawhaasoa tuaila e winga and hopefully we have some clips to share ia i le taimi tonu lava o le sisi ngā fua le savali ia mawhaasoa loa tuai tu ngā waa ia maisi vaenga e tele ai o lau fesili ala le a ui e whatau lava ia o lava ia mana oe ia tati alo fesili ia o e fialko nga lewa lata taimi o fontang pa marulu tu lava tatu tunu te lola tati o fesili ala suna se io o le isi tatu pokalame lata mawhai lava e o atu i le salo po le aso ia lata mawhai lava le aso sa mai aso kope apula lo fale lia ulia te leo man manus ia ua tatu tanolo whaatele vavi ia pe ko mai luma tatu taimi o tatu pokalame ia ona ua lata mai taimi o le matu fontanga ai meise ai mo tatu maftanga mo tatu maftanga i nei Brisbane ia o le tali tu lai lima
le le afiafi te rona utu atu longa tātou Facebook. Ia o le awhai e tātou fontanga, une e misi ia le avanoa e mwhaiona e mol mawina e tātou maftanga. Nisi o vahenga tāu e te tau, ona e malamalama ai. Ia mailoa mole a ngai lumo le tātou maftanga. Ia a whapenga e misi ia seisi tātou fontanga, one e misi tātou fontanga le fiafi nei. Ia mole sila fia le tātou tunu. Ai ole a whaangata mai I le tātou pokalame. La ta mawhai lava I le vai aso fōpe a pule lofa le li au dia. Ia ole a tu mai luma taimi o tātou whasoa. Ia ina ia lava li le taimi tātou te tatanua I ma tātou whasoa. E mo te lea tu whamaroma le whaatei tele lava. Pa ia mani maro le tātou tunu, misi lava tātou o mpaanga o lo whapeona tūre mata ia le nei fui. Paul Kalame whatau waa, ia ilantu o lo mai mo mai longa le tātou YouTube channel, ia whapea fui longa le tātou Facebook, moli te lea tu whamaro mar whaftai lau like, o lau comment, ia mai lantu fui lo subscribe, pe like fui ma follow ma le tātou I tu lau longa le Facebook. Manu ia te lele atua o lau le nafi so ani mai e mawhai e peo na mo le malos ia ma so ani mai ia I le whaau ina pea ia o se tau mawhainga ma se tau tua whaatau wa ia wālava le sio tātou no ai manu ia te le lapa le nei fiafi manu ia o manga o le nei vai ia so pou tātou sau ni savalia Pea mga luenga whianga I masi o tātou tunu so se tafol ki lope ma le lalolangi misi lau fo I nei o tātou inga o whaamuri mai Samoa nei o tātou woma paanga o leolo mai mo mai Samoa peo le sunga ia living Samoa ia mai lātou lo whapeona mai mo mai ia alofa te le atu ma o tau nei o tātou mātua pa ia lau whainga luenga whaamaroi lau tu talo ma lau tu tāpo inga manu ia I whai walo whidi mo le tātou tunu ia misi fo lau te talo whai fo ana so ani mai ia I le tātou pokalame ia mai lau tō ona le nei mata le ta se ia whapea foi ia I inga Debra ta se ia manu ia te le lava le nei fiafi tātou toi whilo I pea so I fua mai Tia whasai fua Samoa